¿Sabías que los gatos ayudaron en la guerra medieval? En los asedios, las ciudades estaban aisladas, así que los ejércitos no podían comunicarse fácilmente. Los gatos eran perfectos mensajeros, ágiles, silenciosos y difíciles de detectar. Se entrenaban para llevar mensajes entre líneas enemigas. A veces se les ataban pequeños contenedores con materiales inflamables. Era un intento desesperado de incendiar las defensas, pero los resultados eran impredecibles y a menudo desastrosos para los pobres felinos. La idea era simple, la ejecución menos. ¿Te sorprende este dato histórico? Dale a me gusta y suscríbete a mi canal.